l'attente. Et c'est au long de ces pays de sépulture et ces odeurs qui sont troubles depuis 1000 ans que j'amarre ce soir mon désir d'aventure, comme un brusque voilier fragile et violent. J'ai délaissé là-bas les quais lointains, d'où s'exaltaient et naviguaient dans les matins inassouvis, avec le vieux butin du monde en ses flancs clairs, avec ses pavillons en mutant l'air, l'éternel qui est la vie. Ici, des silences immobiles et droits règnent, parmi des îles et des dunes, les mains obliques de la lune y caressent, sous les cieux froids, d'énormes rangs de tombeaux blancs. Des branchages, ici que des vertèbres, pendent cassés autour de troncs massifs et lourds. De gros oiseaux de verre et de velours, à vol torpide et lent, y foulent les ténèbres. Yeux de marbre, crâne et torche, mains de granit heurtant le seuil des porches, ailes de pierre et leurs peines de fer, feuilles jaunes jonchant les dalles, où tout l'automne et tout l'hiver de la mort immémoriale. Oh, l'âpre cimetière épars de l'humaine pensée, la montante Babel écroulée en tombeau, où toute une splendeur d'espoir et de flambeau contre le sol est écrasée. Tandis qu'en haut, toujours, dans leur gloire amère, les arbres d'or de la fatalité, problèmes immortels, astres d'éternité, tendent leurs fruits vers notre étude et nos chimères. Pourtant, a-t-on lancé vers eux pour les capter, au fond des cieux, de merveilleux filets? A-t-on noué, a-t-on serré, maille à maille, les faits après les faits? A-t-on levé les échelles fragiles, dont la raison affermissait chaque échelon avec ses doigts agiles? A-t-on construit, pour les atteindre, de siècle à siècle et d'âge en âge, sans se lasser jamais, ni sans se plaindre, de blancs et merveilleux échafaudages? A-t-on gravi, a-t-on vaincu toutes les altitudes, pour arracher enfin aux solitudes leurs nuits et leurs couronnes de tempête, dont la terreur humaine et ses affres sont faites? Et néanmoins, voici le cimetière épars, la montante Babel écroulée en tombeau, où la pensée est dispersée en blocs hagards et en défunts flambeaux. C'est que celui qu'on attendait n'est point venu, celui que la nature entière fera vibrer un jour, âme trémière, avec des rythmes purs non encore connus. C'est que la race ardente et fine, dont il sera la fleur, n'a point multiplié ses milliers de racines jusqu'au tréfonds des profondeurs. C'est que le passé mort domine encore et capte trop fortement toute vigueur de volonté, pour que l'esprit, d'un vierge fort, s'adapte à son milieu prochain de vérité. C'est que tout homme enfin n'écoute point assez le sommeil d'avenir qu'il tient en lui-même, bercé, et qu'il entend déjà, sous les grands cieux solennisés, rêver un mot divin la nuit, dans le silence. Mon cœur est-il un vœu de joie et de vaillance, plus superbe à former que d'être, un jour, le héros pur de ce prodige à naître, que d'atteler, devant sa suprême victoire, les blancs chevaux du vierge orgueil et de la gloire? Ô vous, mes mains, restez nettes et belles, ô vous, mes yeux, restez clairs mais fermés, en attendant le tranquille rebelle que les siècles auront subtilement formé, pour découvrir, à coups d'audace et de génie, les mots qui recèlent toute harmonie, et réunir notre esprit et le monde dans les deux mains d'une très simple loi profonde.